ma jah , ma üldse kaua rääkima , sest ma ei oska üldse kõnet pidada , aga ma tahtsin öelda Karmenile , et sa oled suurepärane . ja tehke suur aplaus ja sihid ja see laul räägib sellest , et kõige olulisem on sinna sihini jõuda ehk siis tippu jõuda . ma loodan , et sulle meeldib . mõnegi mäeotsa tippu tahaks jõuda ma veel . tähtis ei ole , et tippu peaks kaasas kandma sel teel . olgu see siis Fujiyama , Mont Blanc , Olümpos , Parnass . peaasi on tipuni jõuda , leida end pilvede pealt , pilvede pealt . ja siis hoopis sina , kes oled kivemäkke tõuganud , oh ütle , kas pole ma tore , et need mäed on mind nii lumanud . olgu see siis Fujiyama , Mont Blanc , Olümpos , Parnass . peaasi on tipuni jõuda , leida pilvede pealt , pilvede pealt . Kolgata ja Tuhamägi . You see.